Féile Bia ar siúil an deir seachna sa tá gnonnacha daoine síos agus tá maithéad an bhléon sprála go chaine. Daingin te go bhfuil mar an bhí ní first plínte timppla nach léin. Gach bliain bí ag dul ann agus ag buint tanna was an deir seachna agus sin áidir si buint tanna. Tá ag súil le dul timppla a cháirde ithe na bíthe fád de friúla agus tanna bhaintas an deir seachna. Tá had na pancóla is an fud. An bí is bear lom ná an kangaroo. Leabhar mé le Jamie Flanóir ó cuisteanna féile cumá gan álamach constfuil siad á dhéanana níos ghlaise am léana. Le linn Féile Bia Daingin chúis is fé trí haid dridim I dro féile ganéin mástáil agus beag na rudí seo ar fáil gur féile achúrsáil dhéanamh agus chomáile sin má thugann tú de bála féinnig leat is féidir leat ticéad sé neisce áilt agus aon bia ar fada áilt timppla an baile ar fad. Is léir go méid deir seachtain den sco ar fáil sa Daingin am léana. Seán Ó Maoilchiaráin, Nuacht Cúla4.